Kwa majina yangu mimi naitwa Councillor Dennis Rosana. Mimi ndio chairman NCCDA Borabu constituency. Leo tulikuwa na mpangilio mzuri sana wa kufanya public participation. Hii public participation tunafanya kila ward. Borabu constituency tuko na ward nne. Asubuhi tumeanzia Esise ward, saa hii mchana tumekuja Nyansiongo ward. Bila tumekuja tunatafuta maoni kutoka kwa wananchi. Sisi kama CDF hatuna nguvu ya kuweka project bila proposal ya wananchi kutoka kwa ground. Kwa hivyo leo tum, wametupea kama vile tulikuwa huko Esise, wametupea miradi ile tunaenda kuangalia, tuikague, tuone iko namna gani, tuweke kwa budget. Na hapa Nyansiongo pia, lakini hata ingawa tumekuja leo, miradi tumefanya miradi mingi hii sasa ni kama tunaongezea sasa, tunaendelea kuongezea. Kama huku mahali tulikuwa Esise, walikuwa wanatuambia mumetengeneza klasi nne, mtatuongezea jo, mtafanya hivi, mtuongezee. So saa hii mahali tumefika, hii mwaka wa mwisho wa Mheshimiwa Patrick Osero, sasa ni kuongeza miradi, na nimeshukuru sana wananchi wamekuja kwa wingi, hata wametoa hiyo proposal yao vile tunaenda kukua. Mkutano kama huu, najua kama sisi eh, ofisi hatujui mahitaji ya huko kwa ground. Mwananchi wa kawaida yeye ndiye anasema chenye anataka. Sisi hapa kwa ofisi tukikaa hapa tukianza kuwekea miradi hapa hatutajua, lakini mwananchi mwenyewe vile amekuja hapa anaenda kutuambia kama machiefs wako hapa, eti teachers they are here, au watajua wako na shida gani. That's okay. Sawa. Chairman. Pension neri ng'a eserikali nerwete richiko ng'a after emiaka eye ebere twande twacha twaboria abananchi ng'a inki naende batagete. Ebinto batotebeti last time bionsi pi twabikorire. Nero ntwaenda go confirm babiro ba twabisoma bionsi bateba ng'a biakorirwe. Naende bono rero ngotoa bare ebinde. Buna twachagete korwa mambia na abananchi, twachiete aria esise, etokogenda eward by ward. Twachakerete esise ward, korwa saa ine mpaka saa sita, naende bono twachire Nyansiongo ward korwa saa nane mpaka saa kumi. Abanto ba refuse amang'ana ye chiproject chiabo buna batagete chikorwe. Intwe buna CDF, tari intwe tokorwa emiradi, abananchi bakorwa emiradi, intwe egasi yaito noko implement. Intwe ntobwati nguru chinde chionsi torachake omoradi onye abananchi mbaratebe. Buna bono aba moroche bare maiga, bono iga nkorwa bare emiradi yabo eyegochia gokorwa 2026, 2027, ebudget eye iga, etotakeire to submit before 31st July. Igo bono naki togendererete kominyoka bwango torore ng'a twaikeranirie, erinde batoire emiradi, twanyesaisire buya, twarorire chiquotation chiabo ng'aki chigotumeka, omoengineer aetere nonya na ekerasi gekoagachwa, aetere atote chibesa ere engaki kebwenerete, ekiagera intwe ntomanyeti ecost ya eclass, lakini abaengineer nabo bamanyete ekero ba twabekire amo, twarenge moino inter morning, egento mono ba abanto bakwanera mono na amang'ana ya education. Buna bono chitoilet, chisukuru chinyinge nchibwati toilet, buna mwarora aria Ensoko Primary, emepira yonsi pi egotumeka estadium, eba abanto ebagotumia chichoo chie chiesukuru. Igo buna bono aria abaibori mbato request, tobaroserie etoilet engiya kabisa, naende ba propose torosie eight door, emerango ene korwa na ene korwa moino iga iga. Boigo mbasingatie amang'ana a security, okoba y'oboibi bwe chiombe, naende bateba rende bakera omweshimiwa Patrick Osero mbuya mono ase egari y'abako agenda aka fight egacha egacha Manga police station enyia, igo bono nore security ere buya kabisa korwa rero ntoraigwe nonya ng'ombe yaibirwe, nabo toroche ng'a mbuya bare. Eki mono naki bateba, naende eproblem babwate neye amache according to chisukuru, tokore gathering, banyore amache aya tobae chitangi erinde banyare.